Ó nei, krókodíll. Ertu nokkuð með beitta tennur? Sjaldi. Já. Ég ætla aðeins að brýna þér bítar. Ég svolítið smeyk við hann. Eru þið hrætt við krókodíla? Það ekki? Ég held að sé nóg. Það beitt. Getur líka étið mann. Já. Ég þetta. Það krókodíll í lyftunni minni og ég svolítið smeyk við hann. Gerðu með okkur. Ég er bara að segna. Og krókodíli fór. Farin. Ó nei, krakkar sjáði. Ó nei, nú tígrisdýr í lyftunni minni. Ég líka svolítið hrætt við tígrisdýr. Ó, ertu með beitta tennur? Já. Nei. Ég með það getur ég séð mann líka. Ég verð að segja stopp. Þið verð að gera svona líka. Segja þú færð ekki að éta mig því að það ég sem ræð. Og svo gerum við svona. Já. Flott hjá ég. Ég ætla ekkert að gera það. Það tígrisdýr í lyftunni minni og ég svolítið smeyk við það. Farið, en hver kemur í staðinn? Ó nei, sjáu þetta. Þetta hákarl. Ó, með beitta tennur. Já. Ég sé það. Sé þið eitthvað hákarlinn minn? Það hákarl. Já. Ekki spúa eld á mig. Ekki brenna mig. Ég læfa með þess. Já. Ég svolítið hrætt við dreka. Það dreki í lyftunni minni og ég svolítið smeyk. Upp á fjörðu hæð, þú fær ekki.
farin. En, ó nei, ertu draugur? Ó nei, hann getur hrætt mann draugurinn, hann getur ekki getur mann, ég veit það alveg. Hann getur hrætt mann, svo verður mann svo hrættur. Það draugur í lyftunni minni, ég salt. Fyrst var það krókódíll, svo var það tígrisdýr, síðan kom hákarl. Hákarl í lyftunni? Ég var svolítið hrætt, svolítið mikið hrætt. Já, ég skil. Síðan var það dreki. Dreki? Kveikt hann í ykkur? Nei, ég sagði stopp, þú færi ekki að brenna mig, ég sagði það. Já. Ég ræð. Flott. Og svo í lokin þá kom draugur. Draugur? Hann var... Ég stundi svolítið. Hann var svolítið hræðilegur. Hann var alveg hvítur. Og sagði svona, hann sagði svona eins og draugur, þú veist svona... En ég sagði bara... Er hann eitthvað í lyftunni? Nei, hann fór út á fjórðuhæð. Hann er heims fórinn út á fjórðuhæð. Hjúk, þannig að enginn kom með þér til mín. Nei, bara ég. Annars þarf ég bara að æfa mig að vera hugur okkur það ekki. Maður þarf að æfa sig að vera hugur okkur. Horfa beint í augun að þeim og segja Þú fær ekki að ræða mig því að það er ég sem ræð.